Bonjour mes amis, encore une autre fois dans cette nouvelle vidéo. مرحبا بجميع الآباء، مرحبا بجميع التلاميذ، مرحبا بمتتبعي هذه القناة ومع فيديو جديد آخر في مادة الفوكابulaire ومع درس les préfixes. Alors un petit rappel avant de commencer, le préfixe n'a pas de sens. Donc le préfixe n'a pas de sens tout seul. Donc c'est pas une chose, c'est pas un verbe, ce n'est pas un nom, ce n'est pas même pas du tout un adverbe, ce n'est pas une préposition, ce n'est pas un adjectif. Donc il n'a pas de classe grammaticale, c'est un préfixe. Il a une classe bien sûr grammaticale, mais il donne sa signification dans le mot, lorsqu'il est attaché au début du mot. Lorsqu'il est attaché au début du mot, il peut donner une signification à ce mot. Par exemple, venir, revenir, content, mécontent. Donc on a plusieurs préfixes et ça dépend ça dépend de la phrase, ça dépend de plusieurs critères pour savoir le rôle du préfixe. Il y a des préfixes qui servent à dire le contraire, il y a des préfixes qui servent à mentionner que le verbe va se faire pour la deuxième fois. Il y a des préfixes qui donnent, par exemple, le contraire, on a dit. Donc on va voir ça, on va voir ça. Il y a des préfixes qui peuvent même indiquer le lieu. Indiquer le lieu, le lieu par exemple, la position d'une chose. Donc il y a plein de préfixes et chaque préfixe, lorsqu'il se rattache avec un mot, donne une signification particulière à ce mot. Ça dépend de la phrase bien sûr. Alors, après ce petit rappel, je peux ajouter que le préfixe est bien sûr au contraire du suffixe qui se trouve à la fin du mot. Donc, le préfixe contient d'abord le préfixe pré. Donc, même le titre de la leçon, ce pré, c'est un préfixe. Donc, c'est un préfixe. Même le pré qui se trouve ici, c'est un préfixe. Donc, on dit que quelque chose qui est fixe, il y a quelque chose qui n'est pas fixe. Donc ça se trouve avant la chose qui est fixe. Le pré, quelque chose, ça veut dire le pré radical. Parce que le radical, on sait très bien que le radical, en français, le radical, dans la plupart des mots, le radical ne change pas. Donc c'est comme on dit que le radical est fixe. Donc le pré fixe, ça veut dire que ça veut dire que avant la chose qui est fixe, avant la chose qui est invariable. Donc je donne le maximum d'explications pour le préfixe. Toujours il se trouve au début des mots. Donc petit à petit, en faisant ces exercices, vous allez améliorer votre niveau. تحسنوا المفهوم ديالكم على البريفيكس في النهايه ديال هذا الفيديو، لان كاين 6 ديال لي زيكزارسيس، كل اكزارسيس عنده ان اوبجيكتيف bien précis. Alors pour le premier exercice, relie chaque mot à son dérivé. Donc هنايا الاشتقاق. Donc كتكون عندنا واحد الكلمه كنديروا لها الاشتقاق. Donc le radical كيبقى ومن بعد entoure le préfixe. Donc le radical chanter, je chante، نقلب على شي حاجه فيها الشون، سي اش ا ان. هنايا ما نشوفش في الاول، نو نشوف غير هنايا في à l'intérieur غادي نلقى enchanté. Il a généré un sentiment, donc je cherche ici, je trouve sentiment se trouve dans ce mot, donc c'est un mot dérivé. هذا مشتق من هذا، ماشي هذا مشتق من هذا. هذا لو مو كي تضغط هو اللي مشتق من هذا، حيت هذا فيه الراديكال. هذا الراديكال زائد واحد الطرف ديال واحد البورسيون دو واحد لونسومبل دو لاتر كي se trouve au début. courir غنقلب غادي نلقى parcourir، donc هذيك par هو مع المدة غادي يكون هو البريفيكس. فورماسيون، ترانسفورماسيون. كلاسي، سور كلاسي. بيان سور كل حاجة عندها المعنى ديالها. سونسيبل، ايبر سونسيبل.
دونك في خلال تمارين اخرى غادي نعرفوا هاد المعنى ديال باغ اكزومبل اونتور لو بريفيكس. دونك هنا باغ هو اللي زدنا غير زايد باش يعطينا واحد النوفو سونس، باش يعطينا ان مو كي نوفو مشتق منه. فورماسيون هو لو راديكال فورماسيون ا بارتير دو اف. دونك ترونس سور كلاسي كلاسي سور كلاسي hyper sensible sensible hyper. Donc le préfixe hyper. Enchanté chanté enchanté en. Et vous avez pressentiment sentiment pressentiment. Donc le préfixe c'est PRES. Alors, j'espère que vous avez bien compris l'exercice 1. Il est très très important pour commencer les exercices. Alors, pour le deuxième exercice maintenant. Entoure le préfixe dans ces mots lorsqu'il y en a. Alors, là, on a un مشكل آخر. Donc, هنا فاش يكون البريفيكس ندورو عليه. دونك ماشي الكلمات كلهم فيهم البريفيكس، يقدر يكون ان مو سامبل ما فيهش بريفيكس. دونك نقرا الكلمه ونرد البال ديالي معاها. الا شفنا ديفينيسيون، الا شفنا ديفينيسيون ما كاينش فينيسيون. ديفينيسيون فينيسيون نو. دونك كاينه لو فيرب ديفينير. لو فيرب ديفينير ما عنده حتى علاقه مع لو فيرب فينير. دونك ديفينير و فينير ماشي بحال بحال، ماشي نفس العائله. دونك هذيك ديرها ماشي بريفيكس، هذيك ديرها دون لو راديكال. دون لو راديكال بيان سور. دونك هذا هو اللي كاين، هذا هو اللي كاين. دونك هذا ما فيهش البريفيكس نهائيا. واخا كيبان للتلاميذ بان هنايا راه كاينه هاد دي او اكسون، لا هذيك لو كانت مثلا لو فيرب فينير مثلا، ولكن هنا راه ماشي لو فيرب فينير، هنا راه لو فيرب ديفينير. عرف يعرف وما عندها حتى علاقه مع انها ينهي. دونك ماشي نفس العائله. دونك هذا ما فيهش البريفيكس. emmener كاينه موني، كنعرفو موني موني كيلكو شوز، موني كيلكو شوز. emmener بريفيكس او ام. دوفيني ما كاينش شي حاجه سميتها فيني فيرب فيني دوفيني. واخا يكون فيني راه ما غاديش يكون مع دوفيني. دوفيني هي تخمم فشي حاجه. دونك سو ني با ان بريفيكس. ديفاستي ما كاينش فاستي ديفاستي. ديفاستي ديرها داخله في الراديكال. ريزيستي في الراديكال. غوتونير لا. دونك كاينه تونير و كاينه غوتونير. دونك هنا سي ان بريفيكس. تونير غوتونير. دونك هنا راه بريفيكس. إلا جينا باراليل ما كاينش البريفيكس، ما كاينش البريفيكس احلى لا في الباراليل ولا في الباراليليزم ولا في الباراليليبيباد، وما كاينش كاع البريفيكس هنايا. هذاك راه داخل في الراديكال ديال لو مو. سور ناتوريل ايسي كاين. دونك سور ناتوريل il y a le préfixe. علاش؟ parce il y a le naturel et le surnaturel. دونك كاين الطبيعي وكاين فوق الطبيعه. كاين فوق الطبيعه. دونك ناتوريل سور ناتوريل. دونك هاد سور زايده فوق الطبيعه. mécanisme il n'y a pas de préfixe parce que canisme c'est pas un mot de la même famille. حتى وإلا كان في الديكسيونير حنا كنعرفو mécanisme. mécontent هنا كنعرفو content هو فرحان. هنا mécontent bien sûr le préfixe c'est mais. إذا ابقوا معنا أصدقائي لفهم الجيد لهذا الدرس ومع التمرين الثالث 2 étoiles، يعني فيه شوية ديال الخدمة. entoure le préfixe dans les mots suivants. دونك هذه حاجة سهلة. sain malsain. éteindre ولا teindre déteindre. teindre déteindre. هي يمشي للون. teindre هي يكون فيه هي تلون شي حاجه تصبغها. ديتاندغ هي تمشي لهداك الصباغه ولا. انابيتي ابيتي. دونك اي ان. ديسبروبورسيوني حنا كنعرفو بروبورسيوني. دونك ديس راه بريفيكس. ديسوسي هي تحيد العظومه. دونك كاينه اوسي وكاينه ديسوسي. فوالا هادو هما لي بريفيكس اللي كاينين في هاد لي مو. نشوفوا السؤال في هاد السؤالين الثلاثه نديروهم كل واحد نديروه في جمله. امبلوي شاك امبلوا شاك مو دون اون فراز. مثلا مالسان
كتقال على الجو، كتقال على الجو، كتقال على، نقدروا نقولوا مثلا سات اتموسفير، سات اتموسفير مثلا، سات اتموسفير، هاد الجو ولا هاد الهواء ولا سات اتموسفير شو مثلا سخون، اي شو اي فخوا، دونك مرة سخون مرة بارد، دونك اي مالسان، اي مال سان، sain avec AIN, pardon, sain avec AIN. Cette atmosphère chaud et froid est malsain. تندر ديتندر، تندر ديتندر، دونك نقدروا نختاروا واحد في الملابس مثلا البونطالون مثلا، ولا مون بونطالون، نقدروا نكتبوا مون بونطالون، مون بونطالون، مون بونطالون، مون بونطالون، نديروها في الباسي كومبوزي ولا نديروها في البريزون. مون بونطالون نديروها في الباسي كومبوزي ولا في لامبارفي. ديتانتي، ديتانتي نديروها في لامبارفي. ديتانتي pendant le lavage، pendant ولا après le lavage ولا pendant le lavage. Mon pantalon déteinté, déteinté pendant le lavage. Voilà, pendant le lavage. Pour le C, inhabité. Inhabité هي habité هي واحد الكارتي مثلا مسكون، inhabité واحد لو كارتي ما مسكونش. دونك غادي نقولو باغ اكزومبل سات ميزون، هاد المنزل، سات ميزون هذا المنزل، يظهر هذا المنزل، سات ميزون سامبل inhabité، زعما ما مسكوناش، inhabité ما مسكوناش. ديسبروبورسيوني هنايا ما معمورش مزيان، مثلا سو جلابة، سو جلابة، سو جلابة باغ اكزومبل، اي مال ايديس باردون، ايديس بروبورسيوني، ما معنى يعني لي ميزور ديال لي مونش ديالها مثلا، لي مونش ديالها ولا الكمام ديالها، الكمام ديالها مثلا ماشي هما هادوك، فهمتي؟ نقدروا نقولوا كار الي ترو لونغ، كار الي ترو لونغ، طويله بزاف ما فيهاش العبار مقاد، الي ترو لونغ. Alors pour le quatrième mot, désosser, donc le boucher, الجزار، le boucher الجزار كيحيد العظومه من اللحم. le boucher ديسوس، ديسوس إلا بغينا نخليوها في لانفينيتيف راه غادي نخليوها في لانفينيتيف، بغينا نصرفوها راه غادي نصرفوه. vient de désosser مثلا نزيدو له هنا vient de désosser، نديروها في لانفينيتيف. vient de désosser un gigot، زعما حيدلو العظومة، زولو العظومة اللي كانوا فيه. Quelle indication de sens les préfixes dont-ils dans ces mots؟ donc les indications اللي كيعطيونا في دونك الكونترير، كلهم فيهم الكونترير. سان مال سان، تاندر ديتاندر، habiter inhabiter، disproportionné proportionné، hausser désosser، كلهم هادو كيعطيونا لو سونس دو كونترير. Quelle indication de sens les préfixes dont-ils dans ces mots؟ alors dans ces mots نبداو بهاديك dans ces mots هي الاولى، نبداو بهاديك dans ces mots في هذه الكلمات. اعتذر على الكتابة لأن معذب شوية أنا في الكتابة. dans ces mots les préfixes، dans ces mots
les préfixes donnent une indication, donnent une indication de contraire. ضد le contraire هو الضد. donc كل من هناك يعني الضد. Relie l'exercice numéro 4. Relie uniquement les mots de sens contraire. Entoure les préfixes. إلا شفنا السلسلة الأولى أو العمود الأول donc les mots contraires عندنا chaussée des chaussées وعندنا honneur des honneurs وعندنا propreté mal propreté. اما فيزي مع ديفيزي ما عندهم حتى شي علاقه وما كينتميوش لنفس العائله. دونك هنايا سي فو. لا ميم شوز لا مارش مع ديمارش ما كاين حتى علاقه بيناتهم. نمشيو ليكزارسيس نفس ليكزارسيس العمود الاخر. دونك انفلامابل inenflammable, rouler, dérouler ou croître, décroître. أما ange ou mésange لا mésange راه طائر والانج هو الملائكة. par au départ لا علاقة بيناتهم. Trouve le mot dérivé qui correspond à chaque définition. Le radical est souligné, le sens du préfixe est indiqué en gras. Trouve le mot dérivé qui correspond à chaque définition. Le mot dérivé paraître, paraître نشوفوا الجملة paraître à travers quelque chose. Il y a transparaître. Donc transparaître directement. Transparaître. Paraître, transparaître. منها جات الترانسبارون اللي كدوز شي حاجة كدوز الضوء شفاف. paraître. Transparaître. غادي نزيدو لها trans. Par exemple, une réunion entre les représentants de plusieurs nations. Nations internationales. بين الدول. International. International. Se dit des yeux qui ont l'air de sortir à des orbites. Exorbiter. C'est un verbe du premier groupe. Exorbiter ou l'adjectif. Il est dans l'adjectif, on dirait accent حسن. خليوها بالadjectif. Parce que se dit des yeux, se dit des yeux, donc avec un adjectif. Petit boîtier qui permet de commander à des classes بين télécommande. Télécommande. Donc غادي نزيدو لها télé. Le préfixe télé. Télécommande. Voler au-dessus d'un endroit, il y a survoler. Quand c'est de la survoler un endroit. Survoler, il y a voler, c'est un mot de la même famille. Voler, survoler, de la même famille. Donc voler, survoler, il y a voler sur un endroit. Survoler une montagne, survoler une usine, il y a طير شي usine. Survoler un pays هي طير فوق شي دولة كاملة تسعر فوق منها طيارة بيان سور ولا بشي فيسو سباسيال. Survoler un quartier هي طير هي دوز طيارة فوق شي طيارة ولا بشي حاجة أخرى ما كاينش. باقي لنا l'exercice الأخير. Un variable écrit une définition de chaque mot en mettant en valeur le sens du préfixe. Donc un variable qui ne varie pas. Qui ne varie pas. Excentré. Prédiction, action de dire à l'avance. Action de dire à l'avance. هي التسباق في الكلام تكون شي حاجة قبل. Excentré هي بعيدة على السنتر كي semble loin
ou là qui est directement, qui est loin du centre, qui est بعيد على المركز, le centre, بعيد على المركز, le centre. Parasismique هو ضد الزلازل. مزيان parasismique parasismique هي ضد الزلازل, ضد الزلازل. Parasismique qui protège des séismes. عارف شو هكا séisme, des séismes avec deux i, un seul point. Mes amis, au revoir à la prochaine vidéo, Inch'Allah. Merci de s'abonner à la chaîne. Merci d'encourager le maître Farid à donner plus de vidéos. À la prochaine, Inch'Allah. N'oubliez pas de s'abonner à la chaîne et même de partager le contenu de cette chaîne. Voilà, au revoir. Merci de votre suivi.